Аммаҕа эдэр карбышевецтар Илин эҥэрдээҕи байыаннай хамсааһыннара Улуу Новгород сиртэн аҕалбыт 19 сүрбэһис хайыһар анал биригээдэтин знамяларын көрүстэ. Карбышевецтар хамсааһыннарыгар далааһыннаах үлэни Чурапчы улууһа ыытар, Чурапчы Хайахсыт нэһилиэгин оскуолатын иһинэн тэриллибит тустаах хамсааһын Илин эҥэр улуустарын бэйэтигэр түмэ тардан бу күһүн Старай Руссаҕа тиийэн Вахта памяти диэн көрдүүр чинчийэр үлэҕэ кыттыспыта. Чурапчы, Амма, Таатта эдэр карбышевецтара ый аҥара саха хорсун саллааттар олохторун толук уурбут сирдэригэр экспедицияҕа үлэлэспиттэрэ. Бу хайҕаллаах сырыыга сылдьыы Старай Руссанан эрэ муҥурдаммакка, Москватааҕы Арассыыйа сэбилэниилээх күүстэрин киин түмэлин кытары кэпсэтии ыытан, Ильмень кыргыһыытын знамятын копиятын оҥотторон аҕалбыта. Тиийэн баран сразу Рамышево диэн дэриэбинэ баар. Онно түһэммит поисковай палатканан олороммут сэттэ хонук сэрии буолбут сирин көрдөөтүбүт, арыйаммыт. Онно иккис күммүтүгэр биһи тугу буллубут? Икки киһини. Ото поисковайга сэттэ хонон сылдьан бараммыт оҕолор буоллаҕына киирэннэр или иимин күтүтүгэр киирэннэр хоһооннорун эппиттэрэ уонна буоллаҕына хомус тыаһаппыттара. Уонна ити воиннар воиннарга буордарын илдьэби сахайырым буолун.